El último rugido del viejo rey se apagó como un fuego vencido por el viento. La tarde se volvió de cobre y polvo. Los pájaros levantaron vuelo en bandadas desordenadas, y los herbívoros, tensos como cuerdas, congelaron el paso. Entre las sombras largas de las acacias apareció el nuevo macho, hombros anchos, crin espesa, mirada que corta. No venía con hambre, venía con un decreto grabado en el hueso: borrar la sangre anterior. Las leonas se apartaron apenas lo suficiente para que el círculo de poder quedara claro. No hubo gritos, solo ese silencio pesado de la sabana cuando entiende que una ley antigua, tan fría como la noche, va a cumplirse. En un borde de hierba alta, una leona de cara marcada, costillas discretas y ojos como brasas viejas se aplastó contra la tierra. Bajo su vientre palpitaba un bulto tibio, el último cachorro del rey caído. La leona, a la que algunas con respeto llamaban abuela Humo, conocía demasiado bien el precio de los secretos. Si el nuevo rey lo encontraba, ese pequeño rugido no llegaría a ser voz. Si la encontraban a ella, el precio sería su propia vida. El macho olfateó contra el viento y la tarde tembló un poco. Caminó entre las rocas, marcó con orina amarga los troncos, probó el aire como si en él estuviera escrito un mapa. Se detuvo, miró hacia el norte, donde la colina tenía un pliegue oscuro. Luego avanzó con esa calma que es más aterradora que la furia. Abuela Humo empujó al cachorro hacia una grieta de jabalí abandonada, una boca angosta de tierra húmeda. Lo cubrió con su flanco, contuvo la respiración hasta sentir que el corazón mismo hacía ruido. El nuevo rey pasó a 2 pasos. El mundo entero se volvió un tambor. El sol cayó, la noche se tensó, y con la primera estrella, la sabana supo. El trono cambió de dueño, y la ley de sangre había empezado. Si estas historias reales de la vida salvaje te estremecen, suscríbete ahora para no perderte lo que sigue. Continuamos. Abuela Humo no siempre se llamó así. De joven fue rápida, de salto certero, de juego fácil. La edad y la pérdida la hicieron otra, cuidadora de silencios, guardiana de caminos que casi nadie ve. Cargaba cicatrices no solo en la piel, también en la memoria. Perdió camadas a la sequía, a las hienas, a la mala suerte. Aprendió a leer la sabana como quien lee un rostro amado, donde duele, donde respira, donde esconde el miedo. Había visto a machos llegar con promesas de abundancia y orden, y a los mismos marcharse dejando huecos que tardan estaciones en llenarse. Sabía que el instinto de los reyes no negocia. Para que su semilla prospere, la del anterior debe desaparecer. No es maldad, es una regla cruel que mantiene los hilos tensos. Pero saberlo no duele menos. Quizá por eso, al ver al más pequeño de la última camada, apenas 2 soles de vida, con un ronroneo de insecto y las patas torpes, sintió en el pecho un incendio calmo. No era suyo, y sin embargo algo de su historia se acomodó ahí, como si el destino le pidiera una última cuenta. Guardar, aunque cueste todo. Su rutina se volvió un mapa de riesgos. Moverse solo cuando el viento lo permite, dejar el mínimo rastro, robar carne fina de restos viejos, beber donde el barro borra huellas. Y sobre todo, enseñar al pequeño el arte más importante para un vivo condenado: el silencio. El territorio del bando era una cuenca suave entre 2 lomas. Al este, un hilo de río mordido por la sequía. Al oeste, un promontorio de roca al que las leonas llamaban la piedra del eco, porque ahí los rugidos regresaban con fuerza doble. Entre ambos puntos, una hierba áspera que corta las patas y guarda secretos. El aire olía a polvo, a savia amarga, a sombra de carroña. Las acacias levantaban sus paraguas de espinas, y sobre ellas de tarde se posaban buitres pacientes como relojes. No había abundancia, había equilibrio nervioso. Cada noche parecía prometer pelea, cada amanecer exigía contarse para ver quién faltaba. Fue en ese escenario donde el nuevo rey comenzó a escribir su orden. Marcó, patrulló, puso a prueba a cada hembra con una mirada larga. No buscaba comida, buscaba grietas. Un olor a leche, una contradicción de pasos, un temblor extraño en la hierba. La caída del viejo rey no ocupó una luna completa. Herido, cansado, empujado por el hambre y la edad, no resistió el peso joven que lo arrolló con colmillos limpios. El nuevo dueño del trono, al que pronto llamarían Targan, se adueñó de la roca como si siempre hubiera sido suya. Esa misma noche se cumplió el rito. Targan recorrió el círculo de las leonas. Olfateó, midió, memorizó. 2 cachorros desaparecieron en la oscuridad con un crujido seco de hierba y hueso. El silencio posterior fue más largo que un lamento. Abuela Humo entendió que su secreto debía mutar o morir. La grieta de jabalí servía sí, pero no para siempre.
Decidió abrir con paciencia vieja un pasadizo estrecho hacia un segundo hueco oculto por raíces. Trabajó a dentelladas breves, lamiéndose las encías hasta el sabor a metal. Cada palada era un riesgo. Cada pausa, una plegaria sin palabras. El problema no era solo esconder. Era alimentar sin llamar, mover sin dibujar, engañar a un rey que sabe leer el viento. Pidió ayuda con gestos mínimos a 2 leonas jóvenes, deudas antiguas de un día en que abuela Humo se plantó entre ellas y un búfalo enfurecido. No hubo pactos ruidosos, apenas un intercambio de miradas. Te debo, me debes. Ellas distraerían al rey cuando rondara muy cerca, montarían a magos de caza, arrastrarían huesos para desordenar el mapa de olores. El cachorro aprendió a callar. Aprendió también a mamar deprisa, a dormirse al ritmo grave del pecho de Humo, a quedarse quieto cuando todo tiembla. A veces lloraba, y entonces el cuerpo de la leona se hacía muro y cuna a la vez. Pero el destino rara vez concede facilidades seguidas. Un soplo de hienas cruzó la loma y vino directo a la zona de grietas. Rieron cerca, ese sonido que rebana, y Humo sintió el pasado abrirse en ella como herida recente. Se plantó, rugió bajo, seco, levantando polvo con la cola. Llegaron sus 2 cómplices. Simularon una persecución ruidosa con una costilla vieja, arrastrándola por la cañada para distraer por olor. Funcionó a medias. Humo salió con mordidas nuevas, las hienas con hambre multiplicada. A la noche siguiente, Targan subió sin rodeos por la ladera. Se sentó frente a la grieta como un juez. Esperó. Las moscas se posaron en su ceja. No se movió. El sol giró. El cachorro, adentro, empezó a comprender el tiempo como castigo. Humo no parpadeó. Las jóvenes intentaron armar otra farsa abajo, pero el rey no mordió el anzuelo. Cuando la impaciencia parecía volverse sentencia, un rebaño de búfalos cruzó en fila tensa por el cauce reseco. Targan les dedicó un gruñido de desdén. No hay quien quiera problemas con búfalos sin necesidad. Y bajó. La suerte, por una vez, había elegido el lado del débil. Para entonces, el bando entero empezaba a quebrarse por dentro. La escasez divide. El miedo divide más. Algunas hembras calladas miraban a Humo con una mezcla de respeto y alarma. Proteger a uno puede condenar a todos. Otras, en cambio, le dejaban trozos finos de carne cerca de la loma como si dejaran migas para un cuento que no debía terminar. Humo perfeccionó un método: salir cuando el aire baja desde la roca, para que el olor viaje al revés. Pisar siempre las mismas piedras, limpiar con lengua cada gota que cae, volver por un arco largo que borra la historia del camino. Dejó de cazar en grupo para no exigir a nadie su secreto. Se convirtió en perezosa ladrona de restos, membranas dulces, piel delgada, cartílagos finos. Enseñó al pequeño a comer de a poco y a beber barro cuando no puede más. Lo mudó a la segunda cámara del túnel y tapó la entrada con ramas finas que el viento peina hacia adentro. En las horas de mayor calor, lo cubría con tierra fresca para que el olor a leche se apagase. Las 2 leonas jóvenes sembraban pistas falsas. Arrastraban omóplatos, orinaban lejos, jugaban a pelear para soltar pelos en lugares inútiles. También fallaban. En una tarde de torpeza, una de ellas dejó caer un pedazo sangrante cerca de la ladera. Targan subió de inmediato. Humo lo vio venir como se ve venir una tormenta que ya está encima. Se pegó a la tierra, bajó el pulso, empujó al cachorro contra el fondo del pasadizo con el hocico. Silencio. Solo silencio. El rey olfateó una vez, 2, 3. Rasguñó la entrada. Un hilo de tierra cayó sobre el pequeño. No lloró. El mundo cabe en un segundo cuando la vida depende de no hacer ruido. Targan se fue, pero dejó marcada la piedra, como si hubiera puesto su firma sobre la puerta equivocada. Humo entendió. No habrá tercera suerte. El equilibrio se rompió por completo cuando la luna nueva oscureció la sabana. Sin luz, los olores mandan, y Targan era maestro en leerlos. Subió con el sigilo de quien ya no necesita fuerza, solo confirmación. Se sentó otra vez. Esperó otra vez. Esta vez sin hambre que lo distrajera, sin búfalos que le estorbaran, sin farsa que lo moviera. Abajo, las hienas cantaban su música de metal. Arriba, el viento cambió y metió en la grieta un soplo cruel, el aliento del pequeño. Humo lo sintió como un latigazo. Si el rey aspiraba hondo, todo terminaría ahí. Las jóvenes no estaban cerca. La última cacería las había dejado lejos, con una cebra medio comida que requería atención. Humo levantó milímetros el lomo, apenas lo necesario para decidir. Si el cachorro llora, yo salgo a morir.
El pequeño tembló. Humo presionó con el pecho la tierra para que vibrara y lo calmó con un ronquido grave, casi un canto. A veces el amor en la sabana es sonido más que caricia. Targan acercó el hocico. Aspiró. Una mosca le entró al ojo. La apartó con un parpadeo lento. Aspiró de nuevo. La tierra guardó el aliento de humo como se guarda una confesión. Entonces, como si la noche quisiera ver si la vida todavía tenía con qué pagar, un chacal cruzó chillando cerca del rey. Targan, irritado, soltó un manotazo que le quitó la vida al intruso. La sangre fresca anegó la entrada de la grieta. El pequeño lamió una gota. Hambre y miedo mezclados. El rey no se movía. El tiempo se hizo largo como un camino sin sombra. Humo sintió que la fuerza se le iba de a poco, que la historia quería cobrarle ya lo que venía posponiendo. En ese borde tomó la decisión que no tiene vuelta. Salió. No de golpe, de a poquito, como quien deja ver un error para tentar la soberbia del otro. Bajó la cabeza, mostró la garganta, ofreció el vientre, un gesto universal de rendición. Targan se irguió satisfecho, dueño de un juego que ya creía victoria. Humo, a 2 pasos, se giró como un viento sin aviso, arañó el puente del hocico, mordió la pata delantera y arrancó a correr ladera abajo en línea abierta, ofreciéndose como presa evidente. La velocidad de la juventud respondió atrás con un bramido. La persecución quebró la noche. Humo cortó por el cauce seco, saltó un tronco, se metió en un laberinto de arbustos de espina blanca que la desgarraron como manos. Su sangre dibujó un trazo fácil de seguir. Eso quería, alejar al rey. Si iba a morir, que fuera lejos, con el viento de su lado y la boca del túnel sellada por su ausencia. Targan la alcanzó en terreno abierto, donde la luna, al fin, se asomó para ser testigo. Hubo un choque de cuerpos, un chasquido de huesos, un rugido que subió a la piedra del eco y volvió duplicado. El bando escuchó. Algunas leonas bajaron la cabeza, otras, con los ojos ardiendo, apretaron los dientes. Más abajo el cachorro se encogió hasta ser casi solo aliento. La sabana cuenta sus victorias con silencios. Cuando el silencio cayó, se entendió que la cuenta estaba hecha. Targan rugió su triunfo. El reino quedaba sin rebeldes visibles. Pero la grieta, oscura, caliente, inmóvil, guardaba lo que el rey había pasado por alto. El pequeño, instruido por el miedo, no lloró. Las 2 leonas jóvenes llegaron al fin, olfatearon la sangre de humo y comprendieron. Abrieron el túnel, metieron al cachorro entre sus pechos y lo sacaron por el corredor viejo que los jabalíes usan cuando huyen de incendios. Un hilo secreto que desemboca en el lecho del río, donde la lima del barro borra todos los nombres. A la mañana, Targan descendió al valle como un trono que camina. Marcó con esmero, ordenó con mirada, impuso con presencia. El bando, hambriento pero vivo, aceptó la nueva música. Lejos, en un bosquecillo ralo de troncos pálidos, una hembra parienta que había perdido su camada reciente recibió al pequeño. Apenas tenía leche, pero tenía tiempo, y a veces eso salva más que la abundancia. Las jóvenes cazaban para 3, dormían por turnos, practicaban la discreción como una religión. Las estaciones giraron. El pequeño aprendió a esperar, a caminar contra el viento, a esconderse en las sombras más cortas, a beber donde los cocodrilos no miran. Aprendió también a mirar la roca de lejos, esa gran piedra del eco donde el rey hacía volver su nombre una y otra vez, como si quisiera tatuarlo en el cielo. Cuando la lluvia cumplió su promesa, la crin del joven comenzó a oscurecer. En su cara había un trazo supersticioso de la vieja sangre. En sus ojos, una paciencia nueva. En la sabana, nadie se sienta en un trono sin que alguien más pague el asiento. La ley de sangre no es capricho. Es una herramienta dura que la naturaleza usa para empujar el tiempo hacia adelante. Pero entre esos engranajes hay grietas por donde se cuelan pequeñas desobediencias. Un túnel de jabalí, 2 leonas endeudadas, una hembra que amamanta aunque duela, una vieja que decide cambiar su vida por un minuto más de otra vida. Abuela Humo no detuvo el mundo. Hizo otra cosa. Lo dobló. Forzó al destino a dar un pequeño rodeo, lo suficiente para que un rugido que no debía nacer encontrara aire. Tal vez el sentido de esta historia no sea negar la ley, sino recordarnos que aún dentro de lo inevitable existe un margen misterioso donde el coraje y el cuidado pueden retrasar la muerte lo suficiente para que llegue la lluvia. Si alguna noche escuchas a lo lejos un rugido joven responder a la piedra del eco, acuérdate, hay silencios viejos sosteniendo ese sonido. Y una leona que pagó, sin reclamar gloria, el precio del trono.
Si esta historia te conmovió y te hizo mirar la naturaleza con otros ojos, suscríbete al canal para no perderte nuestras próximas historias reales de la vida salvaje. Y cuéntanos en los comentarios de qué ciudad nos estás viendo. Nos encanta saber hasta dónde llegan estos rugidos. Gracias por apoyar este proyecto.